La mia bronzatura è andata via, devo riprendere il sole Che due coglioni E niente, voglio morire Anzi no, al fiume, cioè sono stata un paio di giorni al fiume Devo dire che ero un po' bronzata Però poi ovviamente, cioè, non è che mi sono bronzata chissà cosa Ma la bronzatura di prima Non ce la so Parlerei con te tutta la sera Grazie No Tommy, no Stavo scherzando, sugli occhi no Non ti prego Cioè davvero Quando dite a una ragazza se è bella No, cioè non è a merito di quella ragazza Perché comunque alla fine È a merito di genitori O no Ha senso il mio ragionamento ragazzi Ha senso Mentre se gli dite che Che bel trucco O che bei capelli Cioè quello è merito Nel senso Non è merito Perché mi sta scrivendo Aspettate un attimo Ok niente Hai Boh vabbè Dopo ho letto i messaggi Mi sta scrivendo a Leandro Un botto di messaggi Ma non so perché Tutto ciò Riesce a finire bottiglia acqua due litri Al giorno bevo poco io in realtà Ultimamente perché solitamente bevo un fottio Non so perché Non so perché Non lo so Cosice fiscale Ah comunque Mi sono iscritta all'università ragazzi Ops la connessione È andata Ho trovato un lavoro Sai ancora come si fa Allora Allora Argomento lavoro Ci ho riflettuto Se io devo fare La patente Cioè Devo fare le ultime guide È inutile che cerco il lavoro Perché se poi mi devo assentare Il pomeriggio Cioè ho capito in che senso Dovrei trovare un lavoro Che faccio la mattina Quindi ho detto Vabbè Prima prendo la patente E poi Ma che cazzo Ragionamento non fa Piero E poi minchia Ho ragionato Ho detto Cazzo Ma se devo andare a lavorare Mi devo far accorciare Le unghie No raga sto scherzando Cioè ci ho pensato Ammetto di averci pensato Ammetto Però vabbè No non è rasista Porco Rasista poi Allora non la vuoi No scherzo Comunque raga Che ho pensato Comunque Vi dico solo Che vuole Levarlo Che poi Anche lì Mi sono andata Via la connessione Non so perché Come fai a lavarti Con le unghie Tu ti lavi con le unghie Quando ti lavi Ti lavi con le unghie Ti gratti Nicole Pallado Ha messo un tutorial Su come si lava Con le unghie Sono ancora più lunghe Delle mie Tra l'altro Vabbè Io adesso le ho lunghe Perché me le devo rifare Devo tagliarle un po' Ciao Allora Ma tutto bene O domani O stanotte Ma credo di più Stanotte E Devo comprare Lì Ahia porca E io non sono a casa mia Sono a casa di Lele Lele stava a dormire Cioè sta a letto Stava dormendo E E niente raga dai Sì domani pomeriggio Sì sì di più domani pomeriggio Ci vediamo O stasera O domani